no ces nyuaj nyuaj siab kawg es hais tsis tau ib los qhia rau leej twg li nawb. Tsoom phooj ywg, luag tej luag ua lub neej es luag muaj ob leeg, luag ua yam twg los ob leeg sib tham thiab ob leeg sib pab, es luag ua yam twg los cuag li lub nra ho tsis hnyav luaj twg. Kuv es kuv ib leeg xwb, nyob txom nyem ntsuav, nyuaj siab ntsuav, ib leeg ris tag nrho tej kev nyuaj siab kev txhawj ib puas tsav yam nawb tsoom phooj ywg. Tam sim no es txog lub caij me nyuam yuav rov qab mus kawm ntawv tuaj es nyiaj los tsis muaj, dab tsi los tsis muaj, tsis paub hais tias yuav ua li cas. Es nyuaj nyuaj siab kawg na. Tsheb los yuav tsheb rau me nyuam mus kawm ntawv, yuav yuav me khaub ncaws, me hnab es ntawv, yuav me ntawv thiab yuav me npuv teb rau me nyuam mus kawm ntawv os. Thaum pib mus khaum kiag lub tsev kawm ces yeej yog ob tsiaum peb tsiaum nyiaj tuaj xwb, es yuav them tsev kawm ces lawv twb tsis nres rau yus thiab. Kuv nyuaj nyuaj siab kawg es lub ncauj hais tsis tau ib los tawm os. Lub kua muag ces teev yees xwb na. Es mob mob siab, nyuaj nyuaj siab, tsis muaj tug los nrog yus txhawj. Paub hais tias lub neej no es yus ua neej txom nyem ntsuav los txog txij no xwb. Cas thaum ntej ub es txhob tshwm sim los ua neej rau ntiaj teb os. Luag tej, luag twb tsis txom nyem nyuaj siab ntsws li kuv. Ua cas yus ib leeg es yus yuav mus ris tag nrho tej kev txhawj, kev khwv, kev nyuaj siab, kev mob kev nkeeg hauv lub ntiaj teb no. Tsis muaj tug los pab yus txhawj, tsis muaj tug los pab yus ris ib qho li os. Nyuaj siab luaj no li os tsoom phooj ywg. Ua zog ua teb, tshav ntuj kub kub es mob mob taub hau kawg nawb. Ua tau ob peb hnub zog tas li no los tau me me av nyiaj xwb, es tsis txaus coj los yuav ub yuav no rau me nyuam es muab xav ces tu tu siab nawb tsoom phooj ywg. Hais txog ces lub kua muag poob xwb. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob qhov twg es nkawd yuav los hlub kuv? Ntiaj teb no ntshe tsis muaj leej twg hlub nawb. Tu tu siab heev os tsoom phooj ywg. Hais txog ces lub kua muag poob nthav xwb. Tej me nyuam ces tsis paub dab tsi, es yus nyob ib leeg tu tu siab li no tej me nyuam tsis paub txog li os.